Tơ anŭn anai, ta mơ̆ng jing wih mơ̆ng anai, ta mơ̆ng ƀai čê lu anai. Anai jing ră anai anai, ta lăng mơi yua pĕ meo ha, sang ană kâo yua pĕ meo ha. Anŭn bơni pih păng mơ̆ng anai tơi bắt đầu ha. Let's go ha, bắt đầu nao ơi. Tơ kơ pơthâo ƀing mơ̆ng anai, ƀơ̆ng hiam lah. Nao pă čih ha, ta lăng ha, anai ƀơ̆ng hiam lah mơ̆ng anai lah. Sang anŏ mă khăp Yêsu ƀơ̆ng anai, kơ anai, kơ lăng anai, anai. Ači lăp ƀơ̆ng mơ̆ng anai, ƀơ̆ng hiam, ƀơ̆ng hiam lah tơ kơ ta lah anai. Hiam đĕ. Nah, tih. Tih. Ơ, kơ teh lah, lu lah ñu lah. Teh, kơ lah pơteh anai anai. Nah, teh teh. Pĕ kơ, pĕ kơ, kơ tong pĕ anai, kơ ƀu thâo, ƀu hmâo nao kơm. Kơ ta khă thâo ñu. Ñăm bră ƀơ̆ng, ih, rep mơ̆n. Ñăm đĕ. Blang. Hai anai anai. Kơ kơm kơ đa anai. Čŏ, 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 čŏ tăm. Čŏ, pă, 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 pă tung, pă tung, pă tung anai. Pă tung mă čŏ, mă čŏ mă. Anai yơh. Kơ anai seng. Anai, pơ̆n dơ̆ng, tơ dơ̆ng. Tơ, lăi tah. Lăi anai. Anai djŏp lăi lĕt wă. Anŭn, yua lĕ. Hai brŭk pơ̆ng kơ. Ui, meo anai. Meo anai seng ta lah, čŏk ñu ta tŭ. Đa tơ. Đa, đa, čŏk. Anai, anai, anai. Yua dih. Ô, kăl pă kơtŭng lah. Kanh. Čŏ, mă pŏk lăng, pŏk, pŏk tăk lĕ kơ tơngi. Lu čăk. Tơ tơ̆ng. Anai, anai, anai tơ̆ng. Ih, plĕč plĕč. Klŏk pơtơh tơh, kơ anai. Tơh kơ lăng anai, klŏk pơtơh. Pĕ anai, anai. Pĕ anai. Cách ơi. Lă anai. Anai, anai, pĕ, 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 pĕ anai. Anai, hŭn pă ñu djŏp lă lĕ pă. Anai, si kĕt aja. Anai, tơ kơtan. Pă kơtŭng wa. Nao mơnă anai lĕ anai. Kăn anai, mă lĕ kĕt aja, ta pơthâo krê. Ƀơ̆ng hiam. Hiam lah mă čia. Anai, anai. Anai ƀă pôn djŏp lah. Tơpă tơm lŭm lĕ anai. Ră anai nah, lĕ hơrah. Tơm anai ƀă ƀing kơ nah. Ung huă anai anai. Lu lu lăm lăm. Anai mă mơwang anai kơ yơh. Mơwang anai kơ lăk. Ha, anai ha, tơkăp ta, tơ anai sang ană mơ̆ng sư.